Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Qhishwa parlayninchik chuwalla kakuchun. Bien, imaynalla kallpakunchis kay comunidad de Tomoroco, Tomoroco kay yaykunitapi taripakunchis pichus kashan uj warmi tejedora unay watasmanta. Mayqenkutaq kashan sutiyki? Sutiyki mayqen? Julia Choque. Julia Roque. Ah, Julia Choque. Roqueta. Choque. Ya. A ver, cuentariwayku, imayna unay awakuq doña Julia? Imayna awakuq unay? Imayna awakun, pero willmata phushkanchis, rutunchis, rutuspa willmata phushkaspa nanchis tiñinchis, k'antinchis. Ya, chay rutu, maymanta rutunki? Ovejamanta rutunchis. Ovejamanta. Ah, ya. Y chayta mayqa ovejasmanta rutuy yaykun uj kamapaq? Chunkamanta hina. Chunka ovejasmanta uj kamapaq cabalito. Ya, chayta rutunkichis, mayllankichis chay? Ah, chaytaqa rutuspaqa nanchis tiñinchis, phushkaspa tiñinchis, k'antinchis, tiñispaqa k'antaspa murq'allanchis, chaymanta recién lanchis. Ya. Imawan tiñinki? Polvowan niwanki? Polvowan, milluwan, limonwan. T'impuchinkichu chay willmata? Tukuy color tiñinchis chayta. Ya, y ima tiempota t'impuchina tiyan? Hay. Ima tiempota t'impuchina tiyan chay willmata? Chaytaqa uj media horitata hinalla, cuarto horitata hinalla. Ya, chaytaqa ima killapi tukunki uj kamata awayta? Uj napiqa uj seguro awaspaqa uj kinsa semanapi hina tukunki. Kinsa semana. Y chayta qampaqchu tejekunki o vendenkichu? Mana, nuqa vendiy yachanichu, nuqallapaq. Qanllapaq. Ya. Chanta chay tejeshankipunichu niñachu? Hay. Tejeshankipunichu? Chayta tengasqa awanchis kinsa semanapi, a veces killapi hina tukunchis volonta ganaspaqa uj kinsa semanapi iskayninpi qhatunta tukunchis. Ya. Ya, kunan kamasniyki kapusasunkiraq, eh? A ver, rikuchimuway. Rikuchimusqayki. Ya. Kabalakuqtinqa lancha. Kayqa polvowan tiñirqanki. Ah. A ver, aysaripuy. Hinata. No, puntas munasqanki. Pollo balsas chayta. Ya. Chay suchistataq qam churanki. Ah. Ya. Pitaq yachachisurqa? Unay mamaq yachaqanku chayta yachachikuspaqa chayta nuqallaña ruwani. Ah, qallaña. Mamayki yachachisurqaman? Mamay mana yachachi, mamitas kanku chaykunaqa, mana yachanku, paykunaqa chay aqtuta yachanku, llata ima chaylla. Paykuna kamankuqa llanitulla makina ruwataruspa. Ya, ya. Chaykuna mayk'a valeshanman chay kamayki? No sé, mayk'as mana yachanchu vendeyta. Solo qan qhatakunaykipaq. Hay. Solo qan qhatakunaykipaq. Ah. Tehekuna. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales.